Wunpawng amyu sha ni hte Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja wunli wungau hte hpring tsup nga mu ga ngu shakram dat nngai. Dai ni na nhtoi gaw, dip da hkrum ai prat kaw nna lawt lu na matu, amyu sha laknak lang rawt malan ai 63 ning hpring rawt malan masat nhtoi rai nga mali ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, nunggawn mung masa lam yan hte maren, anhte yawng myit mada ra sharawng nga ai pandung de du wa lu hkra, zai ladat amyu myu shaw nna, matut n di daking dalang shakut shaja woi awn sa wa ding yang rai nga ai aten hta, dai ni gaw ganjang kaja pru wa nga sai re. Rawt malan ai magam bungli hpe hkrang shapraw sa wa ai shaloi, lai sai ten na lam, ya ten byin nga ai lam, du na ten hta byin wa na lam ni hpe myit shalawm ra ai. Myen mungdan hpe up hkang ai asuya ban hte ban gaw, amyu kaba lailen hte zai mazut ai hpyen gumshem lailen lang nna, laba ka-up up hkang lai wa sai re ai majaw, ru di bum nga masha ni sha n-ga, Myen amyu sha ni nan mung dip da hkrum nga ma ai re. Dai majaw, ganjang pru wa shagu, Myen amyu sha ni nan gumshem hpyen asuya hpe ninghkap ai lam galaw ai hta, 2006 ai ning kaw nna hpang ai Spring Revolution နွေဦးတော်လှန်ရေး gaw hpungtun kaba dik rai nga ai. Ya ten hta gaw, amyu sha rawt malan hpung ni a gasat ningkun hpungtun hte နွေဦးတော်လှန်ရေး hpungtun rau lahkrip shara nna, gumshem hpyen asuya hpe jawm gasat jagrawt nga ai aten mung rai nga sai. Laknak lang rawt malan hpung ni yawng lahkrip ra ra jawm gasat nga ai re ai majaw, gumshem hpyen tap gaw lani hte lani hkrat sum wa nga ai hta n-ga, hpyen du hpyen la ni mung myit marai hkrat shajang nga sai hpe, mungchying mung shawa yawng mu mada chye chyalu rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai aten hta munghpawm hpe hkrang ningnan hte bai gawgap la na aten du wa magang nga sai re. Hpyen gumshem lailen hpe dawm kau ngut ai hpang, mungdan hpe gara hku bai hkang zing gawgap sa wa na ngu ai gaw, grai ahkyak ai ga san kaba rai nga ai. Hpyen gumshem lailen n nga mat ai hte rau, mungdan hpe pri nem ai hku lawan ladan bai gawgap lu na gaw, mungdan masha yawng a lit kaba rai nga ai. Ndai lam ni a majaw, gumshem hpyen tap hpe jawm ninghkap gasat nga ai uhpung uhpawng ni yawng a lapran, ningmu shabung, myit hkrum lam gawgap tawn nna gaw, n byin n mai galaw ra ai lam rai nga mali ai. Dai n rai yang, mungdan kata, uhpung shada da, manghkang ni matut byin wa mai ai hpe mung, dum chye sadi ra nga ga ai. Dai rai nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, gumshem hpyen tap hpe rau jawm gasat nga ai uhpung uhpawng ni hte bawngban jahkrup ai lam ni dang yang galaw nga ga ai rai nna, gasat poi shak nga ai kaga uhpung uhpawng ni hte mung, ra ai hta hkan nna bawngban ai lam ni galaw sa wa na re. Hpyen gumshem lailen hkrat mat ai hte, mungdan kata numshawn jaw galaw ra na bungli ni gaw, mung shawa shimlum lam, nga ngwi nga pyaw lam, tara upade ka-up lam hte up hkang lam ni rai nga ai. Mungdan kata masa htuk ai hte gaw, yawng shang lawm ai hte mung masa hparan ai bawngban zuphpawng galaw nna, anhte yawng myit mada ra sharawng ai mungdan gawde lam de lahkam sa wa ra na rai nga ai. Dai majaw, mung shawa shimlum lam, nga ngwi nga pyaw lam, tara upade ka-up lam hte up hkang lam bai gawgap ai hta, tinang hte seng ai ginra ni hpe tinang nan lit la lu na gaw ahkyak madung rai nga ai. Dai rai yang she, mung masa bawngban ai ten hta rai tim, tinang ginra a matu tinang nan madu tai gawng malai tai lu na rai nga ai. Dai gaw, madu ga maka madu dawdan lu na matu, ningpawt ninghpang mung re. Dai majaw, dai ni na aten gaw, tinang a ginra ni hpe, tinang ginra masha ni nan hkang zing lit la lu na matu, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, hpyen masa, mung masa lam magup hku nna, aja wa ningkun dat nga ai re. Nu wa myit su ni e, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, lahta e tsun da ai hte maren, byin lu hkra shakut shaja nga ai rai tim, dai ni na aten hta, anhte amyu sha ni gaw, rawt malan bungli hta myit su myit rawt hte shang lawm ai madang ram ram grit yawm wa ai. Amyu sha shanglawt bungli hpe tinang hte n seng ai zawn hkam la ai masha law wa ai. Amyu sha kahkyin gumdin lam hpe ahtu hkra shangun ai uhpung uhpawng hpaw ai lam law wa ai. Tinang buga hpe makawp maga hkang zing mayu ai myit gasat yawm wa ai. Rawt malan jasat jasa myit kaw raw wa ai. Ndai zawn re ai mabyin sat lawat ni a majaw, amyu sha rawt malan magam bungli gaw awng dang ging ai daram n awng dang ai hpe mu lu ai. Ya aten hta, Myen mungdan a mabyin manghkang hpe yawng mu chye nga chyalu re, manghkang hpe hparan jasan la na n rai nga sai. Mung masa a majaw byin ai manghkang hpe saboi ntsa bawng ban nhtawm, hparan jasan la ra ai gaw mungkan a masa nan re. Rai tim, tinang hta n-gun n gaw gap da lu ai rai yang, mung masa bawng ban ai hta mung hpa akyu lu na n re ai. Dai re ai majaw, ndai aten hta asak aprat ram ai ni yawng, tinang myit dawdan hte rawt malan magam bungli hta shang lawm na matu aja awa htet shana dat ai. Tinang ga maka hpe tinang nan dawdan la lu ai ahkang aya a matu, amyu sha hte mungdan sha ni a kata, n-gun hpungtun kaba hpe gaw gap la nhtawm, matut nna shakut shaja sa wa lu na gaw ahkyak ai lam rai nga ai. Ramma ni hpe shatsam dat mayu ai. Mungkan a labau ni hpe yu ai shaloi, mungdan law law hta galai shai wa lu na matu, ramma ni a atsam gaw ahkyak madung re ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, anhte amyu sha ni a shanglawt magam bungli hta mung, ramma ni a n-gun atsam gaw ahkyak dik rai nga ai. Anhte gaw masha jahpan n law ai amyu ni rai nga ai majaw, law la ai amyu hpe dang manga kau lu na matu, shanglawt hpyen dap hta asak aprat ram ai ramma ni, n-gun hpungtun kaba hte shang lawm ap nawng shakut shaja sa wa na gaw, ndai aten nan rai sai. Dai re ai majaw, anhte ra sharawng ai pandung de du hkra, shakut shaja sa wa ai rawt malan ningsang magam bungli hta, dai ni na ramma ni yawng shang lawm na matu shatsam dat ai. Mungchying mung shawa ni hpe mung htet shana mayu ai. Ya byin nga ai sat lawat hta, mung shawa ni nan, tinang a mare buga ginra ni hpe tinang nan makawp maga la lu na matu shajin da nna, anhte a kaji kawa ni jung da ai lamu ga jarit jadaw hpe ngang grin hkra, matut makawp maga na gaw, anhte yawng a lit nan rai sai. Hpyen kawngsi gaw, shi a ahkang aya ana tara jasawn shangang la lu na matu, 2008 ning gaw da ai tara hpe jai lang nna, ra lata poi galaw na hkyen shajang nga ai hpe yawng mu chye chyalu re. Dai zawn re ai amu ni hta, mung shawa ni madi shadaw shang achya lawm ai lam n galaw na matu shadum dat ai. Bai nna gumshem hpyen dap gaw, shi a hpyen n-gun jat la lu na matu, Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe masha amyu baw sang hta hkan nna mung, buga ginra hku nna mung, atak anang hpaw sa wa nga ai hpe mu lu ai. Dai zawn re ai lam gaw, anhte amyu shada lapran hta mung, buga ginra shada lapran hta mung, sumrat dawk ai lam, manghkang shabyin na matu maw lanyet daw ai lam rai nga ai. Dai zawn re ai lam ni hta, Wunpawng amyu sha ni hte Wunpawng mungdan sha ni kadai mung n shang lawm na matu, kahtap nna sadi jaw dat ai. Hkawp mungchying mung shawa hte dap shawa ni e, dai ni na aten hta, amyu sha rawt malan hpungtun hte Nwi-u tawlan ye hpungtun pawng hpawm n-gun a majaw, hpyen gumshem kawngsi hpe gasat kanawng kadawng kau lu na sat lawat de du wa sai rai nga ai rai tim, mungdan hpe pyi ne mai hku matut gawde sa wa lu na matu, amyu sha langai hte langai a lapran, uhpung langai hte langai a lapran, jahkup hparan la hkat ra ai lam ni law law naw nga ai hpe mung myit dum ra nga ga ai. Dai zawn re ai lam ni hpe pyi ne mai hku jahkup hparan hkat lu yang she, munghpawm hpe awng dang ai hku gawde lu na rai nga ai. Uhpung langai hte langai a lapran ngu ai hta, grau nna laknak lang amyu sha rawt malan hpung ni a lapran e rawt malan ten dap hpran shara hta hkan nna mung, mung masa pandung hta hkan nna mung, ginra kahtap gala rai nna, ahtu agawng hkat ai lam ni nga nga ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw ndai zawn re ai manghkang ni hpe jahkup hparan sa wa ai shaloi, rau nga rau pra jinghku masa hpe matut shangang let, labau hpe nangpawt tawn nna hparan sa wa na re ai. Hkawp mungchying mung shawa hte KIO hpung chyang salang ni e, dai ni na aten hta Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw tinang hte masa bung hpyen man rum ai uhpung ni, Myen mung galai shai na hpe ra sharawng ai jinghku uhpung ni yawng hte ta gindun nna, gumshem hpyen kawngsi hpe hpyen masa, mung masa, sut masa, mungsang masa ladat hkum sumhpa hku nna gasat nga ai. Dai zawn ladat hkum sumhpa hte gasat ai lam hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, tinang hte ni kahtep nga ai htingbu mungdan ni a akyu ara hte myit tsang lam ni hpe mung, ahkyak tawn myit shalawm let galaw nga ai re. Tara nlang ai gumshem hpyen kawngsi dap kaw nna, Myen mungdan ting na mung shawa ni hpe hpyen hku masat nhtawm, jahkrit shama sat nat roi rip zingri jahten sharun nga ai majaw, mung shawa law law gaw shimlum lam n nga, ru yak tsin-yam hkrum hkra nga ai hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw nachying wa myit n pyaw nga ga ai. Gade n na ai ten hta, anhte myit mada ra sharawng ai awng padang hte ngwipyaw simsa ai lam lu la na re ngu n-gun jaw dat nngai. Shawng lam hpyen man hta, tai hpyen hpe tatut gasat nga ai shanglawt magam gun ni hte jinghku hpyen hpung ni hpe shakawn shagrau nga nngai. Mungdan hte amyu a matu sari sadang nga nga, magrau grang grang hte asak ap nawng mat wa sai myit rum share shagan ni yawng hpe shagrau hkungga jaw dat nngai. Tinang a hkumhkrang daw chyen ap nawng kau ai kaw du hkra, shakut shaja ai myit rum ni yawng hpe mung, myit dum shagrau sha-a n-gun jaw dat nngai. Nanhte myit rum ni shakut shaja ap nawng ai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung a mung masa hpyen masa jasat ai lam ni hta grau nna tang du akyu pru nga sai re. Ginchyum hku nna amyu sha rawt malan ningsang magam bungli hta lam amyu myu hku karum madi shadaw n-gun jaw nga ai mungdan kata, mungdan shinggan, shara shagu na manaw manang machyin jinghku ni, makam masham uhpung uhpawng ni yawng hpe chyeju dum ai lam tsun shana dat ai. Amyu sha rawt malan lam padang ninglaw lu ai shani du hkra, matut shakut shaja sa wa ga ngu ga saw lachyin dat nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw kaning re hpyen masa mung masa laru hte hkrum katut ai rai tim, pai hkra lam n jaw ai sha, anhte a amyu sha mung masa pandung shadaw de du hkra, woi awn jasat sa wa nga ai re. Wunpawng amyu sha ni hte Wunpawng mungdan sha ni yawng mung, myit makam nga nga hte rawt malan magam lit hta kangka sadi sahka let shakut shaja sa wa ga. Mungchying mung shawa ni, KIO hpung shang salang ni hte magam gun dap shawa ni yawng, hpan Madu Karai Kasang a shaman chyeju hpring zup hkam la lu mu ga ngu akyu hpyi let, ngai na mungga hpe hpungdim dat nngai.